Hello friend, no hor kaham, phaijak ka, norok bai tini live o haino kok salaina hinwi do. Friend song, phaibai di live o. Ani friend song biyang kwma bai kha. Comment khaibai di doti doti, ang norokni comment naisingwi tongo porina hinwi. Sabo mai chakha, sabo tam khe tong. Comment khaibai di friend song. Hampu plus hamu, sare. Nono bo hor kaham do, lamsogo. Saslang hai, saslang hor kaham nono bo. Good night nono bo saslang. Tam khe tong sabai di kaham da tong, mairok da chakha. Mai chaya kho, mai chaya kho ang. Nwng le mai da chakha saga de. Mui tok bahan songo, tok bahan. Tini sinoro party khainai rok tongo. E borokni mangso, tok bahan mui nai chanai ang tini mai. Tini sini nogo party khainai rok tongo. O, o, chaya kho, chaya kho. Kokni dam kwrwi, tamoni bagwi? Kaham no tongo ang. Nwng le kaham da tong? Tamni dam kwrwi wngnai, jotono dam tongo, tamni dam kwrwi wngna sa, bwtwi jabo dam, kokrokni kunu dam kwrwi tongo. Tabuk kwrwi kwthang chwng. Au, au. Tini ang bisi live o tongmaya. Friend song, dati comment khaibai di. Sao tamo khaio tamo. Mane sao tamo khaio mane tamo. Tabuk suti rinani. Bro, muya de. Sabai. Suti khe kwkhar bahai wng sinai blasa. Nwng hai khe da mui song mama. Comment khaibai di friend song, dati dati. Nasingjak. Logi rwphaibai di, ang sasing tongna sero. Hampu plus hamuni wngko live naimani. Tam nini bwsa da bo. Sikla kotorma hai wngkha kholasa. Kira khe haibai tamo, habai tamo. Mane? Tini ani nogo party khainai rok tongo. Borok. Aboni bagwi khaimaya. Naibaiya dai kono hari party khainai bungkhang rokno. Nai, ai nukjak phaibai la oro norok. Nukjak phaibai. Ayang da. Kamsing padar phuldi ta. Ko ano live bo Jasmine thok phulu live khai do. Tamo saka bujiliya. Mane, nono se sao. Sudhir Debbarma, bachwi kaham da? Mwnai Sudhir Debbarma ta kaham no ang. Nwng khe kaham da sagadi, kaham da to. Mwnai Sudhir Debbarma, nwng khe biyang ni wngkha sagra di do, kisa nini sinimung ridi. Tini no first time ang mwnai Sudhir ni comment ma porio. Mwnai nwng ani channel subscribe khai riya kho hwnkhe subscribe khai ridi do, nini bai bachwi no support khai di do. Tabuk no subscribe khai di do, mwnai Sudhir. Please, nini bachwi no support khai di, tabuk ni bisingo no. Hambai do, mwnai Sudhir. Nwng ano support khaimani bagwi, tei subscribe khaimani bagwi do. Pai phe no nani kha bai hamjakma daily ri tongnai. Nwng no ba ang support khai tongnai do, thwiyasa. O, iko sini nogo khe kam khainai rok party khlai laina phu kisa. Borok mui rok songlai tongo ta, kam khainai rok ni. Borok party khlai laina phu kam khainai rok. Nugo, nugo. Pori tongo le comment jotoni no. O, mwnai Sudhir ani para hinkhe Khumtia si do. Nwng Khumtia rok hwnwi khwna kana bwla, nwng biyang ni wngkha saga da ko, nini para bo biyang ni wngkha sagri mwnai Sudhir. Nini para boroni saga da ko, nini bo kisa sinimung ridi ta para rok sadi ta biyang ni wngkha. Party khaibai na bo tini borok. Lengmani hinwi nwng laina nai borok tini kisa. This is ladies, this is the slayer. Kali dede ya pun kuku yang kede kuku. Friends song comment khaibai di doti. Norok ano logi rwi support di tong kha ang tongna selero. Logi rwi phaibai di. Logi rwi phaibai di, logi rwi phaibai di doti. Ang to dia hwnba siya. Ang bo tini party khainani nai tongo. Ba, hinkhe ba bahai ek wnglai kha se. Hinkhe ba kaham kok se ble. Hinkhe phaidi, chwng bai baksa party khai phaidi. Ek sate khai party khlai lai ang ta hai ra. Ani rang hapmani hambai, hambai, hambai. Hamna bo nango do. Hinkhe ano rohordi. Beer thaisani dam rohordi. Nini rang habo hinkhe ano beer thaisani dam rohordi ta. Ang bo nini rang bai party kisa khainai nang. Ang bwrwi rok bai party khaiya. Ba, nwng bo chwla mang rutugwi le party khaimaya. AD Albert Debbarma, Tripura bai ano bo subscribe khai ridi. Tiprasa. Albert Debbarma Tiprasa bai ano bo subscribe khai di. Khayo, khayo, khayo do. Ang jotono support khainai do. Nwng ba ano subscribe khai di do. Ang bo khainai, nono support khainai ta. Nwng ani video o comment khai di do. Nono ang ayang comment twi thangwi naiwi nini channel no ang subscribe khainai do. Khayo ang jotono support khainai, je ano logi rwui thwiyasak ano support khai tlangnai rokno, ani friends rokno, ani mwnai songno ang jotono support khainai do. Kaham khobor rok da tong? Kaham khobor mane kaham no bole tabuk jora to, nwng khe bwtwi ba kaham khobor da saga di. Ani friend song kwbangma no phale phaikha, ano matro tinjon se like rikhu do, tinjon se like rikhu. Nwng si sadi. Mane ang to sai tong le, ang to tabuk jora kaham khobor no hwnma hai. Party si khaina hwnkhe kaham khobor no he da. Kisa tini ma ma nwngano hwnkhe mangso bai. Ang rikha. Hambai, hambai, SGR no do, hambai. Mane obo Ganesh Tripurasa hinwi ma swngna bole, GNS hwnkhe ba Ganesh nungnai bole he da. Maida chakha bai. Chaya kho, chaya kho, norok bai tabuk chang live hai kok sadrop do, friends, mwnai, ang mai chaya kho, nwng khe mai da chakha saga de. Mwnai nwng ano, mane nini comment tini ang puila ma pori o, nini bai no support khai di do, subscribe khaina ta pok di, ani mwnai. GNS Tripura sa, mane abo short sikina, nini bumung to tamo saimaya ang bo. Subscribe khe rwdi do, please, tabukni bisingo ani mwnai. Tamo wngkha bo BD Debbarma. Yongla. Tam yongla, ang bujimaya yongla rok. Yongla da phaiba ro. Bhumika Rupini, tamo khai tong sa? O, friends, ta khai de. Friends, Bhumika Rupini, ang norok bai no achugwi, norokni comment poriwi tongo do, norok bai kok sawi tongo live o, achugwi tongo do, nwng tam khe tong sakara ko? Bhumika Hambai, hambai, Rupini, subscribe friends. Subscribe, subscribe. Nokendro Yongla. Ang Nokendro Yongla rokno siniya do. Bobono jani hino Kendro Yongla rok. Please, kwtal khe ani live nai tongnai ba video nai tongnai, ani channel no subscribe khai bai di, ta kisa ni bai ani 1K kari bai di do, ani friend song, ani mwnai song. Full name Ganesh Tripura. O, o, o. Ao, ang abono sao, mane nwng oro sot sikya. Tar mane ang nini bumung Ganesh no hwnwi puila o sai peke he de na mwnai. Ang bahai nini bumung sai mankha, nwng to oro sot sikya. Hapheno ang Ganesh no hwnwi uansugo ta. Mwnai Ganesh nwng biyang ni wngkha saka de ako. Nini para rok boro ni wngkha saka de. Tamo comment ta khaidi. Mane, tamo comment ta khaidi, tamo bwtwi wngkha bo. Bhumika rokoi tongo. O, o, o. Rokoi da tong. Ang khe norok bai achukgwi live o phaiwi norok bai kok sai tongo ta. Norokni comment no poriwi tongo ta do. Ajoy Debbarma, nini para bo jaga o saga di, toi koto. O, o. Ani para hinkhe Khuntia do, Khuntia bazar ni sisini. Ajoy Debbarma, nini sagra de ako, ani le saka Khuntia bazar. Bhumika Rupini. O, i, i. Mairok bo chabai khe sabai gra de ako. Friend song, tini ani live kwtal khe nai tongnai, ani mwnai song, ani friend song. Ano subscribe kisa khai rijak bai di do, please. Ano kisa support khaiwi ani channel no 1K kari rijak bai gadi. Nongni khairokma bai khaiwi do. Sakla mare. Mane? Tamoni saka mwnai Ganesh. Songkla mare hat, songkla mare hat. O, o, ai mane parani bumung. Ang khnaya ko. Mwnai Ganesh ta para rok. Ei tongre sari buita khaito. Talo ridi. Talo ridi. Tai kusu na. Talo ridi ani ayang flik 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 tongwi. Kaham kono yang. Ajoy Tripura. Ako buri nung sinai bila hino. Boro singba tak sikla nung sinai ba hai diba na. Singba tak buri na jora se hinkhe ba. Agoi, sorry, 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 nakar di. Mwnai Ajoy Debbarma do. Ang tam buji abo kok serika Behla bari hima se tam jon buji kha. Sorry, nakar di, please. Nini para khe Behla bari ta na. Oh, oh. Amit Debbarma, hai. Sari hai lamsogo Amit Debbarma nono bo. Kaham da tong sadi hor kaham. Tohina, I love you, bye. Love you too, ani mwnai Tohina do. Love you too, ani mwnai Tohina, kaham da tong sagadi. Mwnai Ganesh Tripura, Khowai, Sokla mare Haduk para, para, o, o. Mane, ang khwnaya kota, bumung khwnaya kota, ang khe Khowai rok sai mano. Tai ayang wngkha Poddobil, nini ayang Pakla Bazar. Ama hai rok ang saimano do. Moglam rok, morok ang saimano to. Gari bazar. Wai, Songkhola na, Songkhola, Songkhola. Sonhatai. Mare Haduk Para. O, kisa kisa khwnaka. Songkhola Mare Haduk Para hwmarok. Wngkha tabuk se kisa saimano mwnai. To hina, kaham no, jotono kaham tongna bo hinkhai diba na. Bipui Debbarma bwrwini wngkha, tamo boroni wngkha sa. Bipul Debbarma ang hinkhe Khumtiani do. Nwng hinkhe boroni sagadi. Bipul Debbarma nwng boroni wngkha sagadi. Bhumika Rupini nini para khe bai. Mwnai, tamo, mwnai Bhumika Rupini ani para hinkhe Khumtia bazar do. Khwna khwna bai khe sagra di Khumtia rok hinwi. Khumtia bazar. Ani comment reply khaya hinkhe ang tonikha. Friend, jotoni no comment no ang reply ri tongo do. Ekta khe ba o phat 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 pori maya, aboni bagwi jotoni comment no phat phat pori khaywi, phatsa reply ri maya ta do. Kunu man ta twi di bwkha rogo. He da, jotono mane kisa naising di, jotoni comment no ang poriwi tongo do. Ang nini ex chwla si. Wngkhana, wngkhana, do, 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 do. Ang sini pani maya wng tongkhana ta hai da. Kaham kok nwng ani ex chwla hwnkhe hwnkhe. Abo jotono abo hai khe sao ta. Borok borok hwnwi ano sini tongna ba hai diba na. Abo jotono comment khainai no, jotono abo hai khe sanai no, abo hai rokno mane kaisa kaisa bwkha mani ta twi bai do. Tamo, Jutham Debbarma hor kaham. Jutham Debbarma nono bo hor kaham lamsogo nwng ani live nai tongmani bagwi do. Joham Debbarma nwng ani channel no tini se live kwtal nai tongna. Ang bo nini comment tini no first time ma poriwo. Please ani channel subscribe khai di please. Ani channel tei kisa ni bagwi 1K kari bagwi do, friends song, mwnai song. Ani bwkhani mwnai song. Bidi Debbarma bai, hai, hai. Sade, Bidi Debbarma. Sade, sade, mwnai Bidi Debbarma. Hor kaham do. Arun Debbarma. Kokborok sabai di do, chwng rok hwnkhe lekha pora kisa kwrwi ba English rok bujiya hai se. Hindi bo bujiya do, chwng le o poriya bwla mokol tong phano mokol kana hai wngma tongo ta. Nuk phano nukya hai, o poriman phano tami hin abono chwng kunu bujiya hai da. Aboni bagwi no Kokborok sabai di do. SGR officer, norokni party da sur wngkha, ang bagwi da tonina hinkha, sagra de. Nini cherai khorok bwswk wngkha sa Ayush. Je aro Ayush ni mung rimani abo ani cherai ni bumung riwo do, Bipul Debbarma. Ani cherai kwnwi wngkha. Je Ayush ni aro je rimani abo ani bwsani bumung no Ayush. Rang kwrwi boroni party. Oho, nini barang, nini barang hap himlasa. Nwng bo party khaina hwnwi sablasa khasingo hinkhe. Hinkhe ba phaidi, chini nogo tini enjoy khlai lai no. Friend song bai. Mwnai Bipul Debbarma do ani channel o subscribe khaikha de, please, tabukni bisingno nini bai koto songno support khaigra de kisa. 1K kanani tongkho nini bai koto ni le kisa support khaija baiya de. O, mwnai Bipul Debbarma, ani mung hwnkhe Rupa, Rupa Debbarma do. This is great, not good. Don't like, don't follow, don't subscribe. Mwnai Bipul Debbarma do, ani channel subscribe khai di kisa, please. Ni bai kotorno support khai di. Nwng ya ang chwla bwrwi tamo khobwi hima sing khna bo khobwi. Khobwi simani khobwi simi su. Chwla bwrwi nwngo bolte au nwng bo nwng ya nwng khna hai da. Chwla bwrwi enjoy ma khaikha hwnkhe step chawla sa. Ang like rikha toi. Hambai, hambai. Ani nwng ano toi nungo hwnkhe ang nono tamo kwlaikha, batija da kwlaikha. Ani batija do. Ani batija, nwng ano toi nungkhe nwng ani batija, nono belai khe hambai, nwng ano like rimani bagwi do. Ako nwng ano, ani channel no bo subscribe de khai rikha saka di, ani batija. Ani batija Ojoy Debbarma, nwng ano subscribe de khai rikha saka di, like to rikha, kaham kok, belai khe hambai. Ano subscribe de khai rikha saka di ako. Bipul Debbarma, dara nungdi ano nwng tamo nwng ani nwng tamo ni nwng ringsa dara nungdi ano. Hambai, hambai. Ani batija Ojoy Debbarma no do. Nwng ano tabuk subscribe khai rina hinwi samani bagwi do. Belai khe hambai ani bwkha bai. Hai, norok ano disturb khaio. Nor yang tabuk ang friends kwbangma phai tongo. Oro sang tini manai maya. Do ako tabukno khai ridi, ani batija, ani batija Ojoy Debbarma tabukno khai ridi do, please, tabukno khai ridi. Baigina, baigina da, baigina, mane tamo ang to batija hwnkha, he da. Chao batija ba tamo, baigina ba tamo, he da. Baigina phano hinmano, batija phano hinmano, tobo ani nungmani chaya hwnkhe nakardi, sorry, baigina, baigina hai da na, baigina si. Mane ang le ano bisi, ang bisi baigina rok hinwi nungjakya bwla, aboni bagwi bukhugo phaiya ta, batija rok phaio ta. Toi hinkha khe baigina. O, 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 o. Kaham khe saimankha ako tabuk le do. Ang khe batija mangsi hinjago ta. Toi, ano toi hinkha hinkhe ang baigina kwlaio ta hai da. Hambai, hambai, ani baigina Ojoy Debbarmano, ani bwkha bai paiphlaiya, nono ang hambai, hamjakmung tai yapharwi tongo do, nono ang, nono bo ang thwiyasak support khai tongnai do, nwng ano support khaimani bagwi. Subscribe khai do. Oborok hin lang pan tongmaikha, ang nogo party khainai rok hin. Sabla one hai SNR official vlog. Pi hinkhe se batija. O, o. Ano pi kwlainai rokno hinkhe ang batija kwlaio ta. Hinkhe ano toi kwlainai rokno hinkhe ang baigina. Wngkha kaham khe bujikha ang bo tabuk. Nwng ano mane phwrwng rimani gunui ta. Mane nwng ano halok samani bagwi hambai do. SGR no bo hambai nwng ano halok samani bagwi. Mwkhang bang hai khe. Mwkhang bati ma. Wngkha, nini mo, nini aswk hor kaham sadi. Norok, norok, norok khaidi, ang khaiya. Ang oro mana. Hwnkhe chwng khe bura achuknai sa. Achuk di aro. Hwnkhe borok mwsanai sa. Tamo norok koijon jora nungno. Chwng hor bung nung tongnai. Ang tangwi bo tongnai tamo. Comment khaidi friend song phat phat. Mwnai song. Don't comment, don't follow, don't subscribe. Yang nukjak ari hin sakari abono nukjak lang sala. Petwa nukjak so petwa, petwa. This is not petwa. Mwkhang jinai la bom hai. Bono comment hamya hamya khaida. Ani mwnai song, ani batija song, ani friend song. Ani live nai tongo, ano like bo rwnai kwrwi na, subscribe khainai kwrwi, matro ani baigina, ani baigina Ojoy Debbarma siming ano subscribe khaikena. Ang oyang thangsinai borok party khainai por. Jaga change khaikena do. Not party. Me not party. Today, something drink. Something no. Ang bo kwrwng ta hai da. Something no. No something, no something. Ai ani mai de mungkha. Ui, phone swklang nai tongkha. That, mai naigra de. Ma mai khamano. Mai naigra. Binoy Debbarma, hello bai. Binoy Debbarma, mwnai nono lamsogo, nwng ani live o haimani bagwi hor kaham. Bahai tong sagadi, kaham da tong, nini para rok boro sagadi, mwnai Binoy Debbarma. Bahai tong sagra de, mwnai Binoy Debbarma. Dan garda sika bo Takarjola no. Mane Takarjola no, mane Takarjola no mane tam sikya. Nini bwsa bai no. Nini bwsa bai no hati kaisa tongo. Mane hati Takarjola ang bujiliya. Ese kaham khe kok sagare. Dongor. Kaisa nini mane tamo Takarjola no, mane Takarjola bazaro ta tamo hati ani bwsa bai hati wng tongo, mane ang bujiliya nini kok ta si kaham khe sagadi. Bijesh Debbarma. Tamo sa mai, mai kaham. Tamo mal kaham. Sorry, abo tamo ni sikya, abo hai khe comment rok ta khaidi do. Comment kaham khaidi do. Kaham no bai ani para khe Jompui si. Nini khe bai. O, mwnai Binoy Debbarma. Ani para hwnkhe Khumtia. Khumtia to nwngbo saimano hai da. Khumtia nwngbo saimano gana. Nini Jompui bai bwswk chaliya bwla hai de na. Line gari bai thana hinkhe 50 taka bara nango ta. Jompui tamo para rok kwlai, mwnai Binoy Debbarma. Ani bwsa bai no hostel kaisa tongo. O, ani cherai. O, hinkhe nwng ano sini tongna bwlasa, friends. Malaikha hinkhe kok sadi ta hostel rogo malaikha hinkhe do. Hostel rogo sinijak se hinkhe ba kok salai mano hai diba na. Chwng haino hostel rogo thangphuru bo sinilai tongo hinkhe. Hinkhe tai nwng bo ani live rok nai tongo hinkhe ba. Abono nukha hinkhe kok sadi do, friends. Ani nwng tini ano first time khaikha, friends, ani channel o subscribe khai di do. Bai nono ang like khai rikha. Hambai mwnai Binoy, nono belai khe hambai, ani bwkha bai hamjakma yapharo do, paiphlaiya hamjakma yapharo. Mwnai ano subscribe khai ridi do, like rima logi logi subscribe o khai rina ta pokdi do, nini bai no support khai di ta do mwnai. Baban, Baban Debbarma, mai, tamo, Baban, Baban Debbarma, abo hai khe comment ta khaidi do, please, ang nono koyo, jotono kok kaham sadi, oro nwng siming ya, joto, joto friends no tongo, hai diba na, mane tamo sinai, ani mwkhang naisigwi, nini mwkhang naisigwi, friends rokni mwkhang naisigwi, mane manchor mano naisigwi kok sadi, hai diba na, ama hai khe rok ta khaidi. Mane sana hinkhe nwng kaham sadi, hai diba? Au, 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 sinu. Mane sinu hinkhe kok sadi, friends. Ang khe nono siniya ta. Mane nwng to ano sini na, nwng aro borok hostel o bo nugo, hwnkhe taisa live rogo bo nugo, hwnkhe nwng ano sini na. Akash RS Vlog bai mai tamo saka bo bai malai laiya nu, waisa swk. Do, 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 kok kwrwi malai lainai hai da na. Malai lainai, malai lainai. Sini lai kha hwnkhe chwngbo ta malai yangnai ba hai da na. Chwng friends kaisa se hwnkhe. Hambai, hambai, ani mwnai Binoy Debbarma no do, nwng ani channel no subscribe khaina hwnwi samani bagwi belai khe hambai. Sade ani kiching Dipankar, nwng ani live haijak kha, nini mare no support khainani. Hambai ani kiching Dipankar no, nwng to ani live hai nini mare no kisa like phano rikhe lango support khai phaibo hai da na. Ani kiching bo mar kheno borok kaham. Ano bwswk support khai ani kiching. Baban, baban nini. Bai bwrwi nai riga di. O. Au, au, do, do, do. Ma nailainai cha hai diba na, ma nailainai. Nailaiya na bwrwi tamo nai yang nai. Hai diba, nwng ang bai sini gana ba. Nwng ani bwsano se hostel o sini o hwnkhe ba. Kok sagra di ta ang bai hai diba na. Nwng to ano tak sini ka bwle, kok sadi ta malai lai phuru rogo, taisa hostel rogo phai phuru malai di. Ani video o kayung ho thang, video o thangwi ani reels video kwrwi da mwnai, reels video o thangwi comment khai ridi do. Mane contact, o contact da, contact mane iko yang tini contact nai hai diba? Contact mano, tamo wngmai yang nai, yang tini contact nai. Jephuru ang bwrwi tiyar khaio, aphuru nono ang contact rwnai ta a bwrwini hai diba? Ang bai de contact mane ang bai de nwng hai kheno comment khai contact khai tong de. Hinkhe nono ang jephuru bwrwi mano, o bwrwini number direct ri rinai ta hai diba? Roton Kumar Tripura. O bai thuya khudai. Ihi, thuya ko, thuya ko. Mwnai Roton Kumar Tripura ang thuya ko do. Norok bai se asugwi live khai tongo phayang. Mwnai Roton Kumar Tripura, nwng tini se ani first time live o hapna do. Nini comment tini ang first time ma poribo. Ani channel no subscribe bo khai ridi do. Nini bai no. Sudhir Debbarma, basui mai chakha da. Ehe, mwnai ang mai chaya kho. Live khaibai se ang mai chana hinwi tongo ta. Ahai khe kaijak kha bolte kaijakma ba tam kaham kheno kaijago ta. Oi sade. SGR official, oi sade. Kaisa abo hai. Tamjano tini hi, tongone. Tamjano tini hi, tongone. Net slow, hei, tongone sadu yang adang madang tongkha. Hi, kotai kaisa mobile nahagare. Ani yang yang open. Hei, tongore net slow ngongka phone ta khaidi. Bai, ang bai. Acha, Babon Debbarma, abo hai khe comment ta khaidi do. Naidi nono ang bar bar sao. Abo hai khe comment ta khaidi, mane, nwng hai cheraya ang do, nwng hai cheraya. Bai Ayush ano Kokborok romantic song rwchabwi khwnaridi. O tamo bubar kusu bedek bo banai. O, nai nungo gano khwna tongo da. Dok rei rwchabwi mano khe diba na. Nini baini do khorang bisi hamya se do. Bai, nwng bai malaina hinkhe contact nango ta. Ao, malaina, malai, mane ma, ang jephuru malainani time tongo, aphuru nono ang contact number rwna hai da. Mathung Jamatia, hello, Mathung Jamatia, nono bo hor kaham, hello, lamsogo, ani live bo nwng haimani bagwi do. Hasing, tan bo friends kaisa gan rwchapdi hinwi saka, o khumbu, o tamo sanai abo, o khumbu bar kuchuk. Tamo samo sam pogwi thangkha. Ang aswk bui hai gan rwchapna rwngjaya do. Bai, nwng Facebook bo thwngya diba? Ang Facebook rok thwngjakya. Dongor, ang hwnkhe mui tok bahan songo do, tok bahan, tok bahan songo, friends. Mamare tamo mui. O, Kising Dipankar, ang hwnkhe tok bahan songo ta tini. Tok bahan, tok bahan. Khai tong le. Jotoni comment no ang reply ri tong le. Jotono, jotono comment. Jotoni comment no ang poriwo tei reply bo rwo do. Do, do, do. Malai mana no, he di bai. Kwchwngma bahai khe no comment rok khaiwi kok salai tong ang khe, jephuru ang time mano, aphuru contact rok rwui malai lai ang ta he di ba. Aitor Debbarma, sadi hai. Mwnai Aitor Debbarma, nono bo hor kaham lamsogo do. Sadi kaham da tong nwng bo. Mari ani bagwi toham narwkdi. Narwkbo kiching, phaidi, phaidi, narwkjakno. Narwgwi tonai do ani kichingni bagwi bo do, tok bahan. Bai, nini number ridi hinkhe. Mwnai, number rina phano, mane, yang rogo, yang live twi rogo number do rimangla. Nakardi, kunu bwkharok mankai twi di do. Yang twi rogo number rok bahai khe rwlai manai ba khe diba. Khwna khainai naio ang mwlwngo. Nwng khwna khwmwlwngo hainai. Hinkhe nwng khwna khwmwlwngo hainai hinkhe sini yango bo berai phai mankha Khumtiya bazaro. Aitor Debbarma ani para hinkhe Khumtiya o do. Nini para hinkhe boro sagadi. Aitor Debbarma, mwnai nwng ani channel subscribe kisa khai ridi do. Nini bai no 1K kari rijak bagwi di, please. Sumon Debbarma, hello bai. Mwnai Sumon Debbarma, sadi hor kaham lamsogo mwnai nono. Ler Reang. Nini video aswk clear wngya, taisa current live ridi. Clear wngya diba ani video? Ah jaga o borok aro kebeng tong phaikha hinkhe ambai clear wngya wng tongkha. Tongori ang khe ang aro thangna friend song do. Kaisa light wngkho thangna. Badra Joy Reang. Hello, hello, lamsogo. Sade kaham da tongbai. Badra Joy Reang no. Clear wngya phai camera. Hey! Ani obo se bisi dorkar tabuk. Maya, nwng ai comment sa tongma khnai da bo. Clear wngya hwnwi. Nwng nungwi da tabuk. Nwng da nungwi da. Borak, tamo, borok kathai ang nini channel no subscribe khaikha, nwng ani khai na diba? Khayo, khayo, mwnai Aitor Debbarma, ang bo nono channel subscribe tamno support khai tongnai, nwng ano support khaikhe, ang bo support khaio do. Nwng ano subscribe khai rikha hinkhe, nwng ani video di thang, video o thangwi, nwng ano comment khai ridi, nono ang mai hinkhe thangwi, nini channel no bo ang subscribe khai rinai. Tamni ang support khaiya tongnai, je ano support khainai rok ang joto support khainai do. Oi bai, Ayush, tamo kha bujiliya. Badra Joy Reang kaham no tongo. Aw, kaham tongma baino kok khai di bana. Jotono kaham no tongna nango. Kwswk kwrwi hinkhe ba biyang tei khailaina ba hai di bana. Tini norok nong nogo nwng tam nwngwi le ya. Ya. Orsino. Tei disturb ta khaidi ang, ang tini friend song bang tongo. Orsino. Subscribe khai rw da, je nai, je khaiya tongnai rok na. Mwnai Sumon, ang mai se do. This is tok bahan thungo. Norok bai se swkang live o kok sai paigrana. Tarpore ang mai chanai do. Gobindo. Gobindo, hello, nono bo lamsogo, hello, hello, hor kaham. Gobindo, nono bo lamsogo do. Tira no, saka sinna mai sili. Tong, tong ta mangso, ang saka no. Bujiliya. Abo phano, phano swkang bari ani. Kok bujiliya, kasi kaham ta sagadi. Ani number nadi. Do, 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 kok kwrwi na oro na oro do. Sabo amo, sabo amo. Bobo, SG, SGR, bobo. Gobindo, hi Gobindo, sade, sade. Mai mui songkhala. Mai mui song paikha Sumon Debbarma. Nini para boro bai. Mwnai Sumon ani para hinkhe Khumtiya do. Khumtiya, Khumtiya. O, iko friend song kam khainai rok ano kisa party khlai tongo tabuk kisa sa. Bangla, Bangla kisa. Ani friend song tei ani channel no kisa subscribe khai ribai di, please. Ani channel o tei kisa bai 1K kayang tongjak kha, nini bai kotor ni. Tamna se muchung tong su, bini le kai thangbai ya, ang channel khuloknai rok le. Ani khe kaya sing tong su o. Kisa maya doya khaiye, nini bai song support khaibai di, ani mwnai song. Khasiya Mongol ni da, o, o, Khasiya Mongol ni nini para khe. O, o. Mwnai Sumon kaham da tong abo, sagari kaham da tong. Ma hai kok sana ba, gonta kaisa rok lai sana hai kha. Tong gonta, 3-4 gonta lagi. Ang bai kwrwi, ang 5 minute, 10 minute. Mwnai Sumon, nini ani channel subscribe kisa khai di, please. Nini bai no support khai di. Nini bai ni 1K kayang tongkha, mwnai song do ano support khai 1K kari bai gari do, mwnai song. Aito de. Wng sinai no bwle hai diba. Yapha nong bo twi mai ri yapha. Torja, torja chen kha. Ang borok khatma sakha. Ale khana. Phekang khe, khana phekang phai bo tong jo. Rinai. Hambai, hambai, Badra Joy Reang no do, hambai nwng ano subscribe khaina hwnwi samani bagwi. Tabukno khai ridi, please. Nai tamo irok tongbaikha, ano to joli. Oi, sade. SGR, sade, sade. 1K wngkhe tamo wngba? Mane, 1K wngkhe do kunu wngya, mane do, mane subscribe hwnkha hinkhe 1K bisingni pano kana nango ta. 1K kama bai simi bo rang maya do. Bini watch time rok, bo kana watch time rok bo kana nango, 3000 rok kana nango ta. Haphino subscribe simi pano 1K kana muchungo ta, nini bai boso, kuni le ka khaba. Abo haini bagwi 1K ka phano rang to masayo, nini bai boso. Tab khe 1K kari naina muchungkha ta ang bo. Support khaija bai di. Background kok ma. Background kok mang se khnai tong siko, background kok. Nokhla oro nungnai se ano sabo nungnai. Yang hwnkhe bo clear wngya. Miss Nilima khai video khaidi. Buita. Nilima hai chongo aswk rwngya bwle nini bai koto song khe diba. Je manja, je manmani khai tongjao nini bai koto bo video je ani rwngsak, je ani mansak abo hai kheno khaio ta. Aw, video no khaio, video no khaio. Abono je ani mansak, je ani rwngsak, ang khaio ta hai da. Taisa hachalo thangdi please. Tabuk ako bongni khorang bai khwna sagra di. Tabuk. Okoni bagwi spring o chikon chikon khe simani bagwi ang bumung le tamjani wngkha saimaliya. Obo nini para borosa hinwi simi saka. Ani para Khumtiya do, ang obo kaham khe nukliya. Tamjani wngkha ang buji maliya, mokol, ang mokol wngkha hasing tosu, bwching wngkha bwla, mokol power thangkha, ang bagwi pori maliya, ang abo name tamo ang sai maliya do. Tabukhe nini para boro hinkhe ang ani para simi sai rwkha Khumtiya hinwi. Yel hum, hello, ang nini live subscribe kwtal nai tongo. Aw, Yel hum nwng do ano daily kwtal nai tongo he da. Sabo siniya. Sabo siniya, mane, abo sabo siniya, bo nini tamjani sika bujiya. Phat phalai thangma kya. Khwnao, khwnao, khwnao na tabuk bo. Khe ang biyang thangsinai tabuk. Ang phataro thangma chasio, friend song, mwnai song. Chatang Debbarma, oi bai. Ui sade, ani mwnai sikon Chatang Debbarma haijak kha, sadi mwnai. Ani mwnai Chatang, nwng mai da chakha saga de horni. Sukanto Debbarma, hor, kaham no, kaham no, kaham no do. Sukanto Debbarma, ang kaham no tongo, nwng khe kaham da tong sagadi. Bwrwi nairigadi khoroksa swk. Tabukni chwla sikla rok ba bwrwi nairina nangya le, mobile tongkha hinkhe bwrwi ba haino phai le. Camera clear wngya le. Ani de clear wngya diba, thaising jaga o hinkhe clear wngo ta na, abo bongni kok mang sidi. Chakha bai, nwng khe mwnai ang chaya kho, ani mwnai chikon, ang mai chaya kho. Tamo bai mai chakha sagani ani mwnai chatam. Sukanto Debbarma, ang bo kaham no, o, ao, kaham tongna bai no kok khe da na. Bai koto nwng le siniya hinkhe ba sai nai ta. Ao, nini bai koto do siniya no. Nogo thangkani ya nini bai koto, abo jikha, aboni bagwi siniya ta. Nini gana sabo tong, nugadi. Tongo, friend song, borokni party khai khai tonglaio. Naina da, tongra de. Sukanto, nini para boro? Ani para friends, tongri. Eko nasik di koi koi koi. O nwngnai rok. Hai. Abo yang ko yale kisa si happen. Tamo. Tamni kisa tamo argono nukjak phano ro. Nukjakya. Kuya aswkno nai belai. Ang ang digi thangma sa su borok narwkya. De. Phataro tongkha ang bo. Friend song bai tobo hai khe pa sinai he dana. Sukanto khe Sukumar para. O, o. Ang abo ang le khnaya ko Sukumar para rok. Biyang digi na abo Sukumar para friends. Jackson Debbarma, hello, bai. Jackson Debbarma, sade hor kaham mwnai nono lamsogo ani live o haimani bagwi do. Nini para rok sagade, mwnai Jackson Debbarma. Sabo, boro. Sukanto Debbarma. Sukumar para. Ao, biyang, mane ang siniya ta, o Sukumar para, biyang digi ba, abo ang sini mengkha friends. Bwsai bai hinjak kha akol ongkha bai kotor. Mane sabo ani bwsai ano hinya le mwnai ho. Ano kebo hinai kwrwi. Abo ano hinai chengra si, andar si, ano chengra si hino bo ba. Bo ano chengra sa, andar sa bo. Ani bwsai ano hinya abo. Sahina Debbarma, tamo ani comment poriya sa. O, o, pori tongo, mwnai Sahina Debbarma comment poribo, ang jotoni comment poribo do. Jotoni poribo. Sadi mwnai Sahina kaham da tong ako. Nini gana. Sukuram parani de. Ani gana hwnkhe ba Sukuram parani hima kok sila bo. Ekta khe Sukuram hwnwi simi sike ta. Sukuram para khe salai ta Sukuram. O, Sukuram paran da. Sukuram parani sab saka de. Hambai friends, friends Nogendra no do, nwng like rimani bagwi hambai, hambai. Hambai paiphlaiya. Monish Debbarma baini para borosa. Mwnai Monish Debbarma ani para hinkhe Khumtiya. Nini hinkhe boro sagadi mwnai Monish Debbarma nini para khe boro. Sukanto no, Sukanto no, mane sabo sini, mane nini camera tamo swk hamya. Mane, ako tam khaina hino, kwpal hamya ba, mobile bo hamtaiya ba, amani camera rok hamya na ta. He diba na. Abono dati dati nini bai no phano support khaigra di. YouTube ni rang masa kha hinkhe phone rok kaisa dam ni da pai mano. Kisa support bai gedi mwnai song. 1K kari ma yang tongkha nini bai koto. 1K kana bagwi kisa support khai bai gedi do. Ehe, mwnai yal ho, mani bwsa hinya, ani bwsa jibono ano hinya do, ang live phano khai tong de, video phano khai tong de hinya. Abo bongni party si, bongni dol se abo chengra himano. Nwng le kuai chaya da bai? Chable ang kuai chao, ang kuai chakrak se, kuai se phang thus thinai. Alin Debbarma, ang kuai chakrak se. Sadi hai, Alin Debbarma sadi, hor kaham nono do. Tok twi khela da? Tok twi khela rok kwrwi kha, siyang bo tabuk paikha. Tok twi khela kwrwi kha. Ang bo chao kisa ni, swnam rwdi kuai. Do, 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 do. Swnam riwano, swnam riwano do. Swnam rwlaiya ang tak. Ma chari laino he da swnam laiye. Mwnai Alin Debbarma, nwng ani channel no subscribe khaio kuna do, please, nini bai no maya doya khaiwi subscribe khai gadi do, please. Ani para Khuntia, Alin Debbarma. Ani para Khuntia, mwnai do, ano kisa help khaibai di, support khaibai di. Ani channel 1K kayang tongkha, subscribe do. Subscribe 1K kayang tongkha, aboni bagwi norokni support nangwi tongkha ang. Kisa support khaibai jabagra di, ano, ani mwnai song. Hambai, hambai, ani mwnai Alin Debbarma nwng ano subscribe khaina hinwi samani bagwi ani bwkha swrang sukha, tabuk khai di mwnai, hinkhe ani bwkha teibo swrang suknai. Sido biyang thaka ang bo siniya bwle, yongla rok sabo biyang kwmalang kha bwla, mane lachima kwrwi ta. Mane sabo, sabo lachima kwrwi ang kunu bujiliya. ND Berma, nini para boro? Ani para hinkhe Khuntia. Nini para hinkhe boro sagadi, ND Berma. Nini para bo sagadi, lamsogo nono. Pushpa Vlog Channel. Hai ang no first views da sikya tam sikya. Hambai hambai nono lamsogo ani live haimani bagwi Pushpa no, Pushpa Vlog Channel no do. Ang le Debbarma Basui, tamo Probitra no saide sini, side sini. O, ang siniya mwnai, Alen, Robitra no ang siniya do. O, Robitra ni para le boro ba mwnai? Mwnai chatang tamo boro phaikha sa bai nwng? Mwnai ang nuka o aswk tong phaikha ta. I ko borok ayang ko suang nang hing gele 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 hingke ba nuka o tong tong phaikha ta. Borokni khorang mang se khwnai tongo hingke ba. O Khuntia o nuna. Ang bono sinimai ang tongkha ta mwnai. Ani le Khuntia phano mane para do alka alka bwla hingke phatsa sinimaya ta. Ang khe yang Khuntia bazar phano yang Khuntia bazar ni kisisa tola haino nango. Joto Khuntia bazar no khobjago abo hai ta. I mwnai chatang Debbarma. Ai ko i. Ang nuka o asugwi tong phaikha ta. Nono sao lachiya wngna jat hwnwi. Ang le kisa lachima gwnang se o kok se. O. Tamni lachina ba na? Jotoni no mwkhang hala, kharep, hai da. Jotoni no mwkhang soman bo kwrwi. Mane soman, hai diba na? Nini mwkhang bai ani mwkhang to soman no, mokol bo tongo, bukung bo tongo, bukhuk bo tongo. Hai diba? Sudu chehra simi se alada. Aboni bagwi tamni lachina ba? Jotoni mwkhang bukhuk jotono tongo. Nini bo tongo, ani bo tongo, tamni lachina ba, hai diba na? Lachiya rokni tabuk din wngya pho. Lachiya, mane lachinai rokni ta lachiya swngna nango tabuk dino. Tabuk khai Jompui Jola block gana sogwi kha. O wngkho de Sobitra dem. Mane yalen Sobitra Jompui block gana sogwi kha. Sorna no da sakai hino. Sorna no ble o Jompui block gana o thanai ba. Sorna no so sakana. Sojol Debbarma, I love you too. Sojol Debbarma no bo love you, love you, love you. Hambai ani live o haimani bagwi ND Berma. Mandaio. O, Mandaio da nini para khe. O. Mandai tamo para rok klai. ND Berma. Mandai tam para rok klai, friend song, mwnai song, nini friend da nungnai na, mwnai da nungnai nono. Imono, o, Sorna, Sorna da sana. Siniwo, siniwo. Bono le siniwo ta, o Sorna no khe, Sorna khe sini agi classmate pori lai joto chwng Sorna bai. Sorna eko Jompui block gana ono hamjak thang himle. Nwng Sorna no sao na? Siniwo, siniwo Sorna no. Abo sini agi chwng staff kaisa se classmate pori laijak. Bini cherai khoroksa wngwi thwikha hai da, o Sorna ni. Mwnai Alen, yang tile number rok rima lai glak do. Yang tile bahai khe rwlaina ba hai diba. Bwkha rok kunu ta joli di, amtwi rok number rok maya hinwi. Tobo yang twi khe number rima laiya do. Nwng number naharnani hinkhe ani friends tongo, Sorna kwrwi da, bini thani tongo. Ani para hinkhe Khumtiya, Khumtiya bazar, Sira Sini Sari Puspa Vlog Channel. Nini kumui khe nogo. Tamno rikha, SGR tamno rikha ang hwnwi saka nwng abo. Bai, ang nini number. Ang first time 2010 o bwrwi malai phuru bwswk lachikha. Bwrwi malai, abo to haino puila first time hamjak laiwi malaina phuru ang phano lachio, haikhe bwrwi phano lachio, nwng phano lachina, abo to lachinai no, waisa phano nuklaiya. Bai hai diba na? Abo hamjak laimani bisingtwi mane tamo sanai, lachima bo tongo, kirima bo tong lai sinai ta, haya da. Hamjak laimani bisingtwi abo ma kirinai, ma lachinai. Tobe norok bai mane obo to chwng kok kaham salaimani se bwle, hinkhe tamno lachinai ba na, kaisa sinimung, abo hai nalaimani se hinkhe ba kunu lachina kwrwi hai diba. O, nini oro kwrwi kha Sornani number. O, o, o. Malai kha hinkhe sanai na di ta Sornano, Sornani number sana di ta. Norok ba gana singna bwla, bo bai se sini tong, bo ba gana rok wngna bwle para rok. Ko, I love you. AGR nono bo I love you too. Love you too, love you too. Jotono no hamjago ang, ani friend song ani bwkha bai. First time bwrwi malai khe kirimani omayo sai lab kwrwi. Aw, amtwi nungnai bwle hai diba? Kibo kirio, labo lasio, abo haino ta hamjakma bisingtwi abono sakana bwle. Hamjakma bisingtwi kirima bo tongna nangnai, lasima bo tongna nangnai hai diba? Hinkhe hamjaklai se maya. One, I love you. Love you too, SGR official vlog no. Hamu love, tamo hamu Rupa. Boroni hamu Rupa ang bujiliya, siniliya. Nini bwrwi no saka abo, nini bwrwi ni bumung no. Abo ba nini bwrwi se nono wngko reply khaiya no. Nini video khai khaimani le kaham khe network manya de bai. Network man bomting bai clear wngya diba tabuk. Network kaham khe man tong le. Network kaham khe mano. Bo jaga problem kasa bo. Bai nini love story. Love story sai khna. Ang hwnkhe mane ma hai ani love story hwnkhe ang to ang bwkha bai hamjakmani borok bai ang ma kaijakliya do. Mane o haino time pass hamjakmani borok bai hinkhe ang ma kaijakha. Sikla phuru to jotono khoroksa ya bwle hamjakmani hai diba na. Khoroksa ya hamjakmani, hapheno bwkha bai hamjakmani hinkhe, bwkha bai hamjakmani amtwrwk bai hinkhe ma kaijakya kho. Tamo asa pholiya da wng sido aboni bagwi da. क्या कर रही हो? Pradesh Debbarma. Ang Hindi abo buji phano ang Hindi basa bai nono reply khaiya do. Ang Kokborok bai reply rinai do. Ang tabuk ang Hindi bo maya ba, ang Hindi bo kok sai maya do, ang Hindi basa rok maya. Ang achukgwi norok bai live bo kok sai tongo. Friends rokni comment rok naisingwi comment rok pori tongo. Tabuk ba tam hin sana SGR official. Tabuk ba kaijak bo paikha ba borokni hamjakma rok tongmani. Kaijak ba kaijak se paikha hinkhe ba. He da borokni hamjakma rok tong sina ba. Amo swkno story paikha, kunu story wngkha ta. Mane, sana tangkha horale no mwnai. Yo buini comment no porina nang bwla. Ulo salaiya no. Ani love story rok no hai da. Mai chaya kho, mai Pradesh Debbarma. Nwng le maida chakha sagadi, mai Pradesh Debbarma. Ang mai chaya kho. DS Debbarma, boroni wngkha bai sadi kisa bai nwng do. Mwnai DS Debbarma, ang hinkhe Khumtiani. Nwng hinkhe boroni sagadi. Mwnai TS Debbarma, nwng nini para bo sagadi, nini sinimung bo kisa sagadi, nwng khe boroni wngkha. Ang khe mai chai paikha. Sindai bai. Oh, oh. Oh. Paikha, nwng khe. Ang khe mai chai kota. Mwnai song, friend song. Ani channel kisa subscribe khai bigra di. Oh, mane khorang khnao abo hai da? Khorang da khnai tong? Kishore Debbarma, mane Kishore Debbarma. Ang Hindi maya do, mane nini o je kok samani ang buji phano ang Hindi kok saya. Nwng, ang ba Tripura ni borok ba Tripura tongo ta, borok tongnai ba. Sojol Debbarma, okay. Dongor bai ang nono hamjago. Aw, borok bai borok bai ma hamjaklaini bwla hai diba na? Hamjaklai ba tongna nango, hamjakma kwrwi hinkhe bahai khe tongma laina ba? Borok bai borok hamjaklai ba tongna nango hai da? Mane o hamjago bolte ang nono hamjago, mane abo o tai kaisa hamjakma ya do. Tai kaisa hamjakmani hinkhe abo alada. Mane chwng bai mwnai hamjakmani juda hai diba? Tamo hinwi sanai, waisa kaijak khe ba tai koibar kaijaknai ba na? Hai da. Waisa se kaijak paikha. Waisa kaijak paiya joto borok hai diba na? Chuwak nwngnai rokni khorang mang se khwnai tongo. Yang bo da khwna hor ba, borok bo mar no boni bo bukhuk bo bumtwi khorang kha bo yak poito khe na. Ang Khowai ni si, ang Khowai ni si dara. Oh, Khowai ni da. Khowai, kon se district? bajkha? 10ta. Friend song. Nini bai kotor songno kisa support khaibaigadi do. Ani channel 1K kaya. Kanani wana sukha friend song. Norok ano support khaikhe se ani 1K kasinai ani channel. 1K kana wana sukha friend song. Support khaijabaigadi. Nini bai no, nini bai kotor no. Muktre haijauka. Call phaikha, call, call. Ang tabuk receive khaimaya. Kosong call khaio, sampli siko je sini oro party khainai. A darani bwsajwk sampli. Bini babu songno tam phaiya ko, ani sini nogo darok hinwi songno naikhna, aboni bagwi 1K haino kao. Ao, kao. Abono wanao ta ani tam khe kanai, abono bisi wanao. Hai tamo borsa. Ang nuka o CDK, nogo chuwak nwnglai tongo, chuwak party khlailai tongo, kes, kes hinwi nuka se ma phaisio. Nuka asugwi live khai tongkha ta. Dolsa party khainai rok. Babon, Babon Debbarma. Babon, Babon Debbarma, ang hai khe comment ta khaidi, please, nono ang thaisingo bo sao, comment kaham khaidi. Babon Debbarma, mane tongo, abo hai, abo hai, abo hai borok tongo do, je tabuk nwng rang, rang, rang nang, mane rang nang sadi. Ang rang nangya, rangni dorkar ya, ang borok, borok, mane norok bai no, borok bai borok se dorkar, borok bai borok dorkar bolte, mane nini nwng bai ang ama hai tongmani chanani a rang rokno ang lub kwrwi, ani rang kunu dorkar ya, ani bwsai bwsa sa ano aji tongo, ang nini rangno dorkar kwrwi do, abo hai khe comment ta khaidi, please, ang nono koio. Nwng abo hai comment khaikha hinkhe, nwng lachiya, nwng sai to lachiya do, buibo, bui se lachijaknai, abono kisa uansuk hodi. Sabono phunuknani DK Debbarma. Babon Debbarma no ang sao, abo hai comment ta khaidi hinwi bar bar sao do. Tobe ang nwng bai walaina digi thangya. Ama hai comment rok khaikhe hinkhe belai no chaya kwlaio ta. Tomung no nwng nono to nini ama babu song torwi logwi pori riwi giyan no aswk rwkha na hai diba na. Nwng o porimani giyan rok biyang thang. Nakhaba abo hai sikka da khaitwi hai nini ma song cheraini hoite. Ama hai rok kok ta sadi, please. Ang no kunu jobo joliya, nwng comment hamya khai phano do, tobe khe ang nono ma sao ta. Borok thaisingo Phunukmani se ta phunuk de wngnai tong de. Mwnwi bolte, abo bo mwnwijaknai no. Je baboni comment je hamya, ulta bo abo hai sakhe bono se bui bengainai do, abono bo se lachina dorkar. Mwnai Kishore Debbarma, ang baireo no asugwi tongo nukao ta. Nukao, o nogo hinkhe kisa bui tini o kam khainai rok party khlai laio hinkhe o case case borokni khorang mang khwnao hinwi ang nukao asugwi tongkha ta. Nobar bo sip sip nangwi tongo hinkhe ba nukao asugwi tongkha. Sui sungwi tongkha. Barsa Debbarma, nwng aswk mungni omo methoko. Barsa Debbarma, nwng aswk se mungni benga. Mane tamo hwnkha last ni. Nwng aswk se mungni bagwi da hwnkha tamo hwnkhe bujiya last o. Mai chaya, mai chaya kho ang saslang. SGR sade sade, oi sade. Omor Marak, hi madam. Hi, hi. Sikok da phai tong bai sido. Tak bai sikok akar ma jora ba. Phai bai sinai bele sikok hai da. Phai tong bai theng sikok nang kiriya. Short video. Hi, short video, hi. Hor kaham short video no lamsogo. Nwng tini ani live kal nai khena, tini no first time rok wngna. Lamsogo nono do hor kaham, nwng ani live kwtal khe tini naimani bagwi nono lamsogo. Kwbangma ang joto jaga no yonglam pai tamo bo. Ones MGK, oi. Oi, sade. Sade, sade. Bai, ang khe Khowai district ni si Sukumar. Mura bai norok mai ya chalai kha tei amo bai. Ang mai chaya kho. Mwnai Sukumar Debbarma, ang mai chaya kho do. Tabuk se ang live khaibaikha se mai chaina hinwi uansugwi tongo. Mai okhuya kho bagwi ang mai chaya kho ta. Mai okhuya hinkhe ang mai chaya mang se thuo horo bisi. Mai rok horo hinkhe kaham khe chajakya. Ang horo hinkhe mai bisi chaya bwla. Aboni bagwi ang horo hinkhe mai chaya se thuo bisi. Mai yakung tok sai kha. Koita baji kha? 12ta, 10ta 12 wngkha. Sito norok se borton phai nong kami koi rok. Koi chakra rok koi rok tukjak kha, chuwak nwngnai rok. Hinkhe ani mwnai song, ani friend song, tini aswk wng lai siwano norok bai do. Khwna haini hai teisa norok bai malai phiyonai. Aswk wng sitwng mai bo kuchuk kha, mai kisa chaina gana. Aswk wng sitwng do, tini norok bai kok salainani. Jotono no hor kaham tei good night, kaham tongbai di ani friend song, ani mwnai song do. Jotono no hor kaham, good night.